Basa ni Yazisankho moke ineyo. Usabise kanthu moyo wanga unkali ndanji. Usabise kanthu moyo wanga unkali ndanji. Umbava pamalawi pano nde walilopetsa. Chilungamo kuchitsata koma umbava. Aliyense zayo akudziwa. Waulenga kulula muliro olumbiritsa president payo kanthu kulibe. Ndinkakuona ngati munthu azeru koma ndiwe chitsiru mutu wanga waganiza zimenezo. Pamene ulilipo moyo wako waudzisovenditu. Mumpologiramu yako mutu wako ukhala ukugwira ntchito. Every day unkafuna kuti iwe udzalemere. Ndalama zako zinagwidwa ku kompyuta ya makuchini Saulo Chilima. Nawo sachakwera kugalukira zeru zako zili kuti. Zona kutenga ikomesa holo yake ndimene ikodi inali osungulira mutu chonchi. Ndinkangokuva kuti ndiwe genius asadziwe ndiwe fit yophamako. Makutu yako yazungulira dziko losera kuona uchitsiru. Unkali ndanji moyo wanga kwa ine Watson tsiku ndikulankhule pano. Palili ngokhala chete. Mabanja yako akukukanika chifukwa chomangidwa ndi amuna wako. Banja likukukanika kwa mutsatira za Yazisankho. Umbavoba ndi ndalama zabwera kwa ndani zimenezi. Ndiwe chitsiru genius ndikuuze. Ngati utakhala kuno ndifuna udzandipeze pansana mukafunse kwache mutha. Kodi unkali ndazoterezi? Mabungwe ndi maboma azimaonetsero ndeta pangarapanga liti. Cholinga likungofunira kuchotsa moyo wako. Ngati alipo samene anakupatsa ndalamayo, umuuze ndi chitsiru. Dziko lino ndikulakalaka kungodzipereka kuti ndiphe ndine. Bola chakwera lalamula dziko. Unkali ndanji moyo wanga. Umbavotero genius unautenga kuti ha moyo wanga ndidandaulitsa. Ndinali nayo makhasa athu achilungamo koma amene kukaululutsa yo zitsiru zenizeni. Ali chiseso chitithandiza chanu kukhala ngati sinema chidziwa. Ndiwe galu otere ikodi unkali ndanji moyo wanga zionetsero zinde ndikuona kuti sikuchepa. Mwina ndabola nditangomeza bomba nkukwali pha dziko lonse amene akukulamulirayo. Ndalama zakozo zinalina zakozo. Unkali ndazorerezi kodi moyo wanga. Minyama ndi minyama ndakhala ndikulira. Misozi muno. Akadzidzi ndi yankhulu kuve zikulira teteli mitengo ya posa. Saziwe ni kuti unkapeka chinthu chabodza kunamiza gulu kumanena kuti ndili ndi mwana amene akundipempherera. Unkali nda minyama orere moyo wanga. Unkali ndanji moyo wanga. Langa dzina ndine Watson tsiku. Pio boko sita Yohani. Mundipeza kwachi mutazimo kwambiri.